Rhydonnen, cartref teulu Buddug Jones, Cangen Dinbych. Ar y diwrnod byraf o'r flwyddyn, y 1974, priodais ag Alan a symudais i ffermdy du a gwyn hynafol yn Nyffryn Clwyd, Rhydonnen. Ar y pryd, doeddwn i ddim yn gwybod dim o'i hanes, dim ond bod ei deulu yno ers 1953 ac wedi ei addasu yn glud a bod y fferm yn drefnus dros ben. Daeth ein teulu bach, Ffion ac Ioan i'r byd, a minnau yn ysu cael un neu ddwy o'r llofftydd i drefn. Un bore, ar ôl mynd ar ddau i'r ysgol feithrin, cefais gyfle i nôl papur anaglypta trwchus a oedd yn boblogaidd yr adeg honno, mwyn dechrau papuro'r llofftydd cyn nôl y plant. Ond mewn dim, ar ôl rhoi un papur i fyny ac wrth i'n mesur, torri a ffastio'r ail, daeth rhywbeth drosof. Es allan o'r tŷ ar hast wyllt yn gwybod rhywsut fod ein bywyd yn mynd i newid, a nôl offer i ddechrau tyllu'r wal oedd gyda fflaster trwchus a llwythi o hen bapurau del oedd ei tano. O fewn dim, roedd y plaster i gyd yn llanast ar lawr a llwch ym mhob man, a'r distiau anhygoel i'w gweld. Bydd Alan yn gynddeiriog, meddyliais. Clywais lais Alan yn gweiddi, wyt ti nôl y plant? Saib. Wyt ti wedi gorffen papuro? Cwestiynodd eto. Fe wnes i gael yr hyder i'w ateb. Wedi gorffen, well i ti ddod i weld. Wel, na i ddim dweud beth wedodd o. Doedd gen i ddim llawer o ddiddordeb mewn hen adeiladau'r adeg honno, ond penderfynais fynd i'r archifdy yn Rhythun a'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Does o hyd i doreth o ddeunydd ar Rhydonnen a phrynu hen lun am 20 pint, drud iawn adeg hynny, gan argraffiad arlunydd yn dyddio 1730. Roedd hwn arbenau eisiau ymchwilio mwy, ac roedd y chwaer yng nghyfraith Nyffryn Clwyd wrth i bodd yn casglu wybodaeth i ni. Mae'r cyfnod cyntaf yn dyddio nôl i'r 4edd ganrif ar 10, a'r map cyntaf, 1320, yn dangos Rhydonnen gyda chai oedd yn eiddo i Reginald de Grey o Gastell Rhythun. Wedyn map 1324, yn dangos tenantiaid fel Madog ap Henry, Roger de Ceidiog ac Henry de Rhydonnen. Roedd trefgordd yma ac yn bir debyg gyda thoiau gwellt. O fewn wal yr ardd, mae pistgiat hynafol iawn, ac i fyny at 1953, roedd cwarts glas arnynt yn arwydd fod Cristnogaeth wedi bodoli yma. Mae hefyd goeden ywen anhygoel sydd tua 1000 o flynyddoedd oed. Tase'r goeden yn gallu siarad, dwi'n siŵr y byddai'n ganddi ambell i stori i'w dweud. Neuadd ydoedd yn ôl yr ymchwil, yn dyddio cyn yr 11yd ganrif ar 15, efallai yn ôl i'r 4edd ganrif ar 10, a'r lloriau a'r distiau yn dderw i gyd. Doedd dim ystafell wely yng nghanol y tŷ, ond ystafelloedd bob ochr a 2 set o risiau. Ond tua 200 mlynedd yn ôl, fe adeiladwyd llawr onnen fel ystafell ychwanegol yn y canol. Ar ddechrau'r adnabyddiad, a gymrodd 12 mlynedd i ni, fe dynwyd plaster, peintio, ac wrth sandblastio'r distiau, darganfuwyd rhifau rhifeinig, eraill a hanner lleiad, llinellau cam a chylchoedd, a dwi'n gweld hyn mor ddifyr hyd heddiw. Darganfuwyd tair simnau fawr, ac roedd tair gwahanol grat mewn un a phedair yn y llall. Yn yr ystafell fyw, mae darn o bren wedi ei hollti yn ei ganol a darn o haearn wedi roi i'w gadw at ei gilydd, sy'n dyddio o tua 200 mlynedd yn ôl pan fu tân anferth yn y simnau yng nghanol y tŷ. Unwaith,
Pan fu Alan a'r adeiladwr yn gweithio yn y llofft oddi ucha'r stafell fyw, fe glywson nhw sŵn mawr fel taran yn ysgwyd y tŷ. Roedd y simdde bron a dymchwel, ac oni bai am y darn haearn, mi fiasai hi wedi bod yn stori wahanol iawn. Ar ôl I bethau setlo, roedden ni'n methu deall lle roedd yr holl rwbel wedi mynd. Fe ddeithom o hyd I dwll o ffeiriad yn y simdde, a dyna lle roedd yr holl rwbel wedi disgyn iddo. Roedd digon o le I 8 o bobl sefyll ynddo. Fe ddargan fîm esgidiau a het ledr plentyn a Beibl bach mewn lle arall. Roeddwn yn teimlo ei fod yn arwydd I ni ei roi yn ôl gyda'n pethau personol ni, lluniau, papurau bro, a thybed a ddyliwn ni roi y wawr yma yn y twll bach yn y wal. Fe gysylltais â Peter Smith o Aberystwyth, sef hanesydd pensarniol adnabyddus, ysgrifennydd Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru ar y pryd, ac awdur y clasur Houses of the Welsh Countryside. Bu'n help mawr. Roedd gan cadw ddiddordeb mawr, a dywedwyd y bydden nhw'n tynnu panel plethwaith a chlai tal o hen ddrws arall yn dyddio o'r 15fed ganrif allan, a rhoi drysau newydd yn ei lle. Wrth gwrs, doeddwn I ddim yn hapus I wneud hyn, gan mai ni oedd gwarchodwyr y tŷ yma i'r genhedlaeth nesaf. Roeddent yn siomedig wrth gwrs, ond dwi'n gwybod ein bod wedi gwneud y penderfyniad cywir. Mae paneli brenhines an mewn un stafell, ac mewn un stafell arall, panel yn mynd yn ôl i'r ail ganrif ar 15. Yn ôl y sôn, mae twnnel yn y seler yn mynd yr holl ffordd I leiandi cyfagos, ac mae croeso mawr I unrhyw berson ddechrau ar y gwaith tyllu. Roedd Alan yn gefn mawr I mi yn adnewyddu'r tŷ hynafol hwn. Daeth 2 fach arall i'n byd hefyd, sef Gwenno a Sian, yn gwmni I Ffion ac Ioan. Felly pam y cerig cwarts glas ar y pist, y goeden ywen, y twll o ffeiriad a'r twnnel. Yn sicr roedd na ddylanwad Cristnogol yma. Yn ôl yr hanes, fe wnaeth y brenin Harri'r 8fed dorri pennau'r mynachod. Felly ar ryw adeg, roedd na gatholigion yma. Yr hyn ydyn ni'n ei ddeall yw fod mynachod wedi bod yn mynd o Dreffynon I Gaergybi ar Bererindod. Hwyrach ei bod wedi aros yn Rhydonnen am ddwrnod, noson, wythnos neu flynyddoedd, o'n I ddim. Mae'r cwarts yn nodi Cristnogaeth. Y goeden ywen I fod I gadw ysbrydion drwg draw. Twll y ffeiriad yn lle I fynachod neu gatholigion guddio, a'r twnnel yn cynnig opsiwn arall I ddianc. Yn 2001, wedi i'r genod adael cartre, dechreuais wneud gwely a brecwast. Unwaith, cawsom gwbl o America yn aros am 10 diwrnod, mwyn gweithio ar eu coeden deuluol, a mynd I ereifiat ger Henllan Dinbych, a gwneud gwaith ymchwil yn archifdy Rhuthun, Penarlag ac Aberystwyth. Ffowcs oedd y cyfenw, ac egli rasant fod sawl ffordd wahanol o'i sillafu. Aeth 2 ddwrnod heibio, ac wrth wneud brecwast, es I nôl yr holl wybodaeth oedd gen I fi a rhannu popeth roedden nhw angen I wybod am ereifiat yn Henllan, a darganfod fod y ffowcs yn arfer byw yn Rhydonnen cyn mynd I ereifiat. Am gyd-ddigwyddiad. Dyma I chi ychydig o fanylion am rai o'r bobl oedd yn byw yma dros y canrifoedd. Yn 1324, roedd Madog ap Henry, Roger de Ceidiog ac Henry de Rhydonnen yma. Y 3 yn denantiaid I Reginald de Grey, Castell Rhuthun. Yn 1424, David ap Henry, Henry ap Davies, Deicws ap Henry of Rhydonnen. Yn 1484, Henry ap Deicws,
Llywelyn ap Deicws, Gruffydd ap Deicws a Gwenhwyfar. Yn 1515, John ab Hywel ab Dio. Yn 1522, Simon ab Robin. Yn 1573, Edward of Rhydonnen. Yn 1658, John Edwards. Yn 1693, William Platt, mab Richard Platt o Pant Glas, ger Rhythyn, yn briod am Mary, yn ferch i John Edwards Rhydonnen, o Belan, Rhywabon, ger Wrecsam. Cawsant ferch, Sarah, yn 1696, a phriododd hi Rhys Lloyd o Clochfaen, Llangurig, yn y canolbarth ar yr 20 o Ragfyr 1723. Roedd o yn sheriff Sir Drefaldwyn. Cawsant 2 merch, sef Mary, a fu farw yn ifanc, Rachel a Sarah. Roedd Rachel yn forwyn briodas i Caroline, gwraig Frederick, tywysog Cymru, mam Siôr y trydydd, ac yna yn forwyn ym Mhalas Kensington. Sarah wnaeth etifeddu Rhydonnen, yn nain i J. Hugh William Lloyd Clochfaen, awdur cyfrolau hanes Powys Fadog, sydd yn werth ffortiwn y dyddiau yma. Yn 1722, bu Henry Roberts, uchel sheriff o Sir Ddinbych, yn byw yma. Wedyn, yn 1767, John Fawkes. Yn 1767, Thomas Davies, ac yn 1872, William Davies. Yn 1881, daeth Robert Lloyd yma. Roedd yn deulu mawr. Fe redodd un ohonynt i ffwrdd i Lundain i gadw tŷ coffi, te, yn Street y Tŵr. Daeth yn dipyn o fan cyfarfod i fasnachwyr, bancwyr, morwyr, a lle roedd yswiriant morwrol yn cael ei drefnu. Dyma felly oedd dechrau cwmnïau Lloyds of London, Lloyds Insurance a Lloyds Bank. Ar ddechrau'r 20fed ganrif, yn 1901, roedd William Owen yma, ac yna, yn 1919, Richard Jarrett Pugh, teulu Meirion Bryn Coch, Rhuthun, Gynt. Erbyn 1915, David Roberts oedd yma, tad John Roberts Llwyn Gwern, Efnechdyd, a'i ŵyr oedd Dafydd Roberts, Penbryn Llwyn, Llanrhaeadr, Dinbych. Yn 1919, daeth Ogwen Davies yma, brawd i Blodwen Davies, cartrefle, ffordd Eglwys Wen, Dinbych. Yn ddiweddarach, yn 1950, daeth George Elwyn Thomas yma, ac yna, yn 1953, Alun a Morfydd Jones, rhieni Nyffryn Clwyd, Helen, Alan a Bryn. Arhosodd Rhydonnen yn y teulu yn 1979 gydag Edward Alan Jones a fi, Budug, a'r plant Ffion, Ioan, Gwenno a Sian. Erbyn hyn, mae Ioan y mab yn gyfrifol am y ffarm. Mae o wedi priodi a Ceri ac mae ganddynt 3 o blant, Cai, Efan a Beca. Mae'n hwythau yn edmygu'r grefft sydd wedi bod i'r tŷ yn yr oes a fi.